wadala izinto zonke wena Thixo wathi ukuze basindiswe wenza ngezibele wabanika unyana wakho awu Nkosi yami khona ukuze bona babe bayasindiswa ngaye. Phulaphula enkqubela ngoku sisondela ke ngoku ekuqukumbeleni sisondela ngoku ekuqukumbeleni shilo ke ndathi namhlanje bendihamba naye ke ubawo umfundisi ugonise ukhona ke apha ngaphakathi ehamba naye ke ubawo umfundisi utokota besiphethele ke mphulaphuli ilizwi ncwadi kaMateyu sahluko sesokuqala ivesi ya23. Uyabona intombi le iyakumitha izale unyana bambize ngegama elinguManuel. Ngelo xesha uYosefu ebesethandabuza efuna ukumka amshiye umkakhe kodwa lafika ilizwi likaThixo ngesithunywa simcenga into yoba suyenza lento icingayo suba sayenza yeke lento ngoba lo muntu ofuna umshiya uphethe ixabiso uthola ixabiso lo muntu ofuna umshiya sizalelwe loo ndoda mphulaphuli ngale mina namhlanje sizalelwe loo ndoda nawe namhla eyona nto ebesokuxela yona mphulaphuli nawe kuloo ndawo kuyo noba kuthiwa awufanelekanga kodwa kuloo ndawo kuyo umphulaphuli wenkqubela nawe uzalelwe mphulaphuli sisisa loo nto kuwe namhlanje kuloo meko kuyo wazi into yoba nawe uThixo ungakwelakho icala. Bathi befundisi bam namhlanje uThixo kakade ukhangela abantu kanye abatekisiweyo ukhangela kanye aba bantu mphulaphuli bathi bawujongwa kuthiwe ngamadlakadlaka ngabantu abangajongelwanga thina kodwa vele owethu uThixo avele uThixo ngoba owethu uThixo uhamba nathi kawonke amaxesha ke wathi umfundisi ugonise wathi omnye umfundisi ethetha wathi hamba nathi ngoba silapho siyakhona sibheke endaweni esilungiselelwe nguThixo sinendawo esilungiselelwe nguThixo. Phulaphula wenkqubela hamba nathi ungashiyeki ngemva sizawugothuka mphulaphula sizawugothuka mole ekhaya olomzali Nkosi yami mandikubulise mama awu Nkosi yami Nkosi yami Nkosi oh Nkosi yami sawuqukumbela
Nkosi mama, Nkosi mama, Nkosi mzali, Nkosi mama. Sisusonga unyaka befundisi bam nengqweleha. Sisusonga unyaka nengqweleha. Kodwa noba uyingqweleha kuloo ndawo kuyo unawo uThixo. Ungacingi ngoba uwedwa mphulaphuli kodwa unawo uThixo. Unawe uThixo. Yabona into ezabanceda Nkosi yam ukuhlala emthandazweni ba. akhona igqitha leyo Wow. uhlale emthandazweni. Nkosi yam. Uxelela mphulaphuli suyeke uthandaza le nto uyithandazelayo ingekenzeki. Suyeke uthandaza into eyanceda ibandla kukuhlala emthandazweni. Ukuhlala emthandazweni ngenyameko kukuthi xa amadoda ebandla ebanjiwe kodwa ancedwa into enye kukuhlala emthandazweni. Nawe mphulaphuli suyeke uthandaza, hlala emthandazweni. Suyeke uthandaza le nto uyithandazelayo ungekayifumani. Meko kaHezekiya laseliphelile ithemba. UThixo uthumela umprofeti uIsaya sithi hamba umxelele uHezekiya into yoba Hezekiya ngoku uzawufa, ubomi bakho buyaphela. Ithi nceda umphali wathatha ubuso bakhe futhi utokota wajonga edongeni wathandaza. Sithi uHezekiya wathandaza, emveni komthandazo yabuya impendulo kaThixo. Hamba abamxelela kwiminyaka yakhe ndisayongeza ngoba emthandazweni seguquka imeko. Sithetha loo nto, hlala emthandazweni mphulaphuli, hlala emthandazweni. Abanye mfundisi iminqweno yabo bebenqwenela uhlala nefemeli zabo. Nkosi yam. Athi ngenxa yeengxabano zekhaya kunzima into yoba omnye ajonge omnye ukhetha uyozivalela. Noba imeko injalo ke hlala emthandazweni. Into yoba ukobe ababeyiphethe ezaziphethe zaziphethe izipho ilizwi likaThixo. Zaziphethe izipho ziyonika abantu abasesitalini, abantu abahleli ebugqwayibeni ilizwi likaThixo. Ewathi wena unento awubacingi nabantu abangenanto ilizwi likaThixo. Ewathi unayo imore, unayo igolide, unayo inhlekenhloko. Bantwana bakaThixo awumcingi nalaa mntu uhlele esitalini samahashe ngelishesha. Umphulaphuli khawuvakalelwe umphulaphuli phambi kokuba ukhuphe ibracelet yakho uphumisele umnext door. Khawuqala uyombuza okokuba unayo na into etyiwayo. Umphulaphuli waseKhethu FM ngoko kokuba ukhumbule uThixo wethu ukwicala yabacetyiswa. Nkosi yam yamnceda umntu uThixo. Ewe nceda umntu uThixo. Ewe sifuna ngakude mfundisi uqobe. Ona kude yile nto thomnye umbhalelo sinje kungenxa yobaba lolikaThixo. Ngoba sicinga apho uThixo asikhona. Sicinga imbandezelo esidlule kuzona. Yazi abanye abantu xa sigqitha kuzo kubo bacinga into yoba sizelwe sisezindaweni eziphetheyo. Iindawo eziphetheyo zakhele ngokwethu. Akho nto iza kunceda mphulaphuli into yoba uhlale emthandazweni. Nawe uza kunceda. Athi umquli uThixo wandithatha apha wandisusa apha uThixo wandibeka apha wandisusa apha uThixo wandibeka kule ndawo. uThixo wethu mphulaphuli waseKhethu FM indlela yayibheke etroleni kaYosefu. Bantwana bakaThixo yadlula entolongweni. Bantwana bakaThixo yaqala yadlula enqolombeni. Bantwana bakaThixo waqekiswa ngabakhulu bakhe. Bantwana bakaThixo
kodwa kanti uThixo umbekele into mphulaphuli waseKHFM hlala ethambeni hlala ngoku zisheke intsaba sithi luhleke uthaba kodwa wena hlala ethambeni mphulaphuli uhlale songenanto uhlala unento mphulaphuli uthini Kolise Fondini uthini into endiyithanda ngelabali likaYosefu baba kwa ezintshaba zakhe zijika nje kuye Nkosi ziguqe ngamadolo kuye intshaba zakho zizawuqokunceda kuwe zifika kuye intshaba zakhe ubone nje nengosini ethandaza kuThixo wabuya wajongana nentshaba zakhe wazihaga uthi kuba uyabona nina andilibelanga into nina yona kodwa mna andikho kuloo nto nawe ithaba lakho liseza uguqa phambi kwakho nabo bakuhlekayo useza ukwenza uThixo baguqe phambi kwakho uYosefu xa yazala abantwana wathi owokuqala nguManase kodwa wathi owesibini nguEfrayim bawukobe wathi nguEfrayim umntana wakhe wesibini qala uqaqisho kokuba uthatha ukuthini uEfrayim uthatha ukuthi uThixo undiqhamisile elizweni lensisi zam mphulaphuli waseKHFM kulanda uhleli kuyo uzakuqhamisa uThixo mphulaphuli uzakuqhamisa uThixo kodwa indlela ebheke empumelelweni iqala entolongweni uyayophesa kuqala kanti uThixo uza kubeka endaweni ebanzi uthomnye umama phaa kum ebandleni uthi yazi ngelaa xesha ndandisembandezelweni Nkosi yayingathi uThixo akekho bawo kanti uThixo ndifukamile mistake abantu baphakama bade baphakamele noThixo ndifuna ukuthi yekela uThixo angene nawe embandezelweni wencedayo mna mfundisi ukole andisalwi nabantu ndiye kuThixo andilele alwe ngokwakhe ndawugqiba mna ndingene sendisithi ndakuphinda emane uyumva wena uThixo angene ngokwakhe wena into zawungena uyenze ungena sowusithi mna ndakuphinda uthi incwadi endisekhe ayifunda ethi uhambo lomKristu ilizwi likaThixo le ndoda ihamba noKristu entlango ilizwi likaThixo bathi xa behamba entlango baba uhamba noKristu abantwana bakaThixo uhlala xa begaqeleka ezimbandezelweni angabonakali uKristu abantwana bakaThixo kodwa xa bedlulile ezimbandezelweni aphinda abonakala uKristu yenzeka lento bawukoba izihlandlo ezininzi waqonda le ndoda ukuba ndizakhe nimbuze kanjani uKristu kutheni le nto xa kumnandi wena ubonakale kodwa xa kukubi wena Kristu ungabonakali ilizwi likaThixo uthi uKristu kuye jongapha esantini jongapha ezantsi kwinhlabathi yolwandle zii-footprints zikabani na ezi uzibonayo mfo kakobe ithi le ndoda ndibona ii-footprints zomnye ilizwi likaThixo uthi uKristu kunjalo unyanisile ngoba zii-footprints zomntu omnye ilizwi likaThixo mna xa wena usembandezelweni ndiyakuthatha ndikufunqule ndihambe nawe mfo kakobe uthi udlule ezimbandezelweni mphulaphuli waseKHFM uthi uzakudlula ezimbandezelweni zikubeke phansi ilizwi likaThixo uzibone wena iba ngathi xa usembandezelweni uhamba wedwa mphulaphuli waseKHFM kanti uThixo ukufunqulile uThixo nawe umphulaphuli waseKHFM athi xa kumnandi akubeke phansi uThixo ilizwi likaThixo athi umqule unabantu bakho Thixo ngamaxesha wonke ubagcina ubanceda ezindaweni zonke ezimbandezelweni ufumaneka eluncedo umphulaphuli ungamnqabi uThixo ezimbandezelweni kuzo ukufunqulile uThixo uzothi xa kumnandi akubeke phansi hayi Nkosi mfundisi utokoti ngezikamandi
Mna ndivaka manje nangohletywa oku andipeniki kandihleba ngoba into endivisa kamanje yazi utshaba lakho qala ikuhleba that means unento ebhetele elingenalo yena yazi mna ndivaka manje noba ndiyegqitha ngendlela bayandihleba ngoba ndiyayazi oba ndinento especial endingenayo endinayo abangenayo kumandi ukuhletywa ngabantu ngoba mna nam ndiyabawela ubahleba but mna nantothetha ngabo ndiyabawela aba bantu bahleba but mna andinantothetha ngabo vuya wena usahletywa ngoba banentothetha ngawe Fondini masizivumele intsaba senze umsebenzi waso kakade kumsebenzi wentsaba ukuhleba usekhetshiwe FM kakade kumsebenzi wentsaba ukuhleba umphulaphuli ulapha nje umhle kangaka mfoka Jenise ulela intsaba ngoba kungezoba umhle akuthatha uThixo akubeke kwenye indawo xa bezingekho intsaba sincede Thixo usongezelelele intsaba zikwazi ukusifunula sibe kwezindawo sifuna uba kuzo ngoba kaloku zona intsaba zizistapleja ebomini bethu sinyuka ngazo intsaba umphulaphuli songezelela intsaba Thixo ungazisusi yiza nazo kodwa into esiqhelayo kuwe siqhela amandla wokunyamezela Thixo wethu cela lo mandla mphulaphuli cela amandla bawucela amandla intsaba esijongene nazo sina sizijonge esitratweni bawo kanti zilapha endlini intsaba zethu abanye abantwana bengaphumeleli nje ngodaba wabalapha endlini abanye bengaphumeleli nje abanqwenelana ngonto intle kwangabazali babo apha endlini intsaba masingazijonge esitratweni masizijonge nalapha endlini intsaba zethu ngoba abantu abaningi bandla ayingobantu abangaphandle inkosi abantu abangasa uYesu kaKristu ayingobantu abangabakude kunye nabo ndifuna ukuxelela into eyi-1 awusoze ube nentsaba ngomntu ongakwaziyo uthaba lakho ngumntu okwaziyo uthaba lakho ngulaa mntu ubukhe wahleka nalo uthaba lakho ngulaa mntu ubukhe wamnceda Mankhangela bokugqibela 06235880010 06235880010 siyayisonga mphulaphuli ngoku siyayisonga ngoku sizawugoduka senqubela bona ekhaya mayibongwe mzali Nkosi yami molo baba Nkosi yami Akuphela unyaka mama unathi hayi Nkosi unathi mzali uzasiphathela ntoni oba uThixo unathi hayi Nkosi That's
Dale, mama. Wenkosi. Wenkosi. Ay, Nkosi. Wenkosi. Wemzali. Nkosi yami. Nkosi mama. Nkosi mama. Kamashumi amabini anesixhenxe mizuzu bethile nensimbi yesibhozo. Siyagoduka mphulaphuli. Siyagoduka ke ngoku. Siyahamba ngoku. Sengikubela molweni ekhaya. Molweni mzali. Molweni mamam. Kuhle ekhaya. Nkosi yami. Salungile. Nkosi mama. Nathi.
Ah, of course. Praise God. Praise God. Mjali. Wow. Mama. Mama. Sangihlekile. Oh Lord. Siyambulela ubaba. Unathi mzali. Nkosi yami. Whoa! Uyabheka uThixo mama. Whoa! Mama. Nkosi mama. Uyabona isola. Nkosi.
Ewe mama, injalo. Injalo mzali. Nkosi mama, ube nosuku oluhle. Nkosi mzala. Nkosi mama. Sizawuqukumbela mphulaphuli. Emva koko sihambe siye phaa ekamva siye kukhangela phaa umama u-Archbishop uBhota. Awo uTokota ukhumbuza nje apho besikho uvale ilizwi lakho bawo. Sizoya ekamva. Bawukobe Siyam. into endinokuyithetha andizawugoduka ingaba kanti lilize ukuza kwethu apha Hey, okokuba le into andinokuyithetha bawo umfundisi Kobe uYesu ungumoya kwaye umoya oyingcwele unguYesu. uYesu unguThixo kwaye uThixo nguye uYesu. Abantu abayaziyo iTrinity baza kungqinela ukuba ewe kunjalo. kunjalo bawo. Umoya oyingcwele wangena kuMaria, umoya oyingcwele. Awukwazi ke ukuthi unaye uKristu ungenawo umoya oyingcwele. Siyam. Ilizwi likaThixo into ebalulekileyo ukuba nomoya oyingcwele ngokokuba umoya oyingcwele nguye osigayidayo. Ewe bawo. Ingaba kanti lilize ukuza kwethu apha okokuba mphulaphuli akunozifumanela umoya oyingcwele. Akumfuni na wena lo Kristu mhle kangaka xa kusithi chaphila ngala ngeKrismesi uphakamisa isandla uthi nam ndiyamamkela uYesu nanjengenkosi nomsindisi wami, ngoba kakade uKristu ngumoya oyingcwele. Izenzo zakhe azinakubonakala kwangoku mphulaphuli kodwa ziyakubonakala kwamva ngoba uKristu ungumoya oyingcwele. Mphulaphuli siyakhumbula kaloku emlanjeni waseJordani okokuba wathi esakugqiba ukuphuma emanzini wavela umoya oyingcwele wamthatha uYesu wombeka entlango. Mphulaphuli akumfuni na wena lo moya oyingcwele. Ufuni na wena. Ilizwi likaThixo egumbini eliphezulu bawo ugonise amadoda axakene nento ngoba uthe uKristu xa eza kunyuka wathi hlala napha nilindele ukwambathiswa ngamandla avela enyangweni ngomoya oyingcwele. Ilizwi likaThixo wathi xa yenyuka esenza lento kuthiwa yi-ascension wathi andinisiyi nodwa kodwa ndinisiya nomthetheleli onguye umoya oyingcwele. Mphulaphuli ngale ntsaya namhlanje akumbaweli na wena lo moya oyingcwele. Mphulaphuli uthi kwizinto ebendizenza ngoku ndiyaziyeka ngama konke mphulaphuli uthatha uYesu esenokufumaneka. Umhle kanjani uYesu? Umphulaphuli umhlu uYesu kwaye umuntu onoYesu uyabonakala. Umphulaphuli intombi equleni likaYakobi
okokubabili lapha biza kundingqilela ngela xesha yayisiya equleni likaYakobi yayingumntu wumbi ihlekwa ngabantu umphulaphuli isiya equleni during the day kuba yoyika ukuhlekwa ngabantu umphulaphuli ngoba ilanga laseJerusalema lalitshisa during the day yakhetha ukuya equleni during the day ngoba iyayazi okokuba okho abantu equleni ifuna ukuba yodwa ngoba ingafuna ukuhlekwa ngabantu kodwa yadibana nomoya oyingcwele umphulaphuli waseKhethu FM kodwa xa ibuye isuka equleni yabuye ingumntu wumbi umphulaphuli waseKhethu FM wathi lo nimbonayo nimaziyo nimomelezile igama umphulaphuli waseKhethu FM ligama eli sithetha kunye ngalo umphulaphuli akulibaweli na wena eligama zithathele uYesu esenokufumaneka umphulaphuli sibawo ubusithi kanene bawuqobe akukhumbuza abaphulaphuli bawo usithi bakhumbuza abaphulaphuli bawo uyivale bawo abaphulaphuli siyam siyayivala ngoku yes siyayivala ngoku baphulaphuli ilizwi lethu ke ebelipha kula ncwadi kaMateyu umvangeli isahluko sesiqala ivesi ngama-23 kodwa thina besibambela mqolo ugqibela ubusithi uThixo unathi umphulaphuli waseKhethu FM angazi nokuba sekhe waya eBritani bawukobe eBritain xa ufika pha kukho ikhasile yaseBritane ayifani nezikhasile zalapha ilizwi likaThixo ikhasile yaseBritane ngizama ukuthi akumbaweli na wena lo Yesu ilizwi likaThixo xa ungena eBritane uthi lo mkhonzi ihonjisiwe kakuhle lekhasile kwaye into eyam-attractayo lo mkhonzi yigadi esarawunde ikhasile ilizwi likaThixo wathi xa ejonga le gadi waqonda okokuba ucela ukubona lo mntu ebesenza le gadi ilizwi likaThixo wangena ngaphakathi ereception mfokagonise akafuna manager yekhasile mfokagonise kodwa wafuna umuntu osebenza egadini mfokagonise wangena le ndoda yathi ndicela nje umuntu ebesenza le gadi mphulaphuli kwahanjwa kwabizwa ki-intercom kubizwa umuntu ophangele egadini kwafika ivukuvuku le ndoda likrazuka ibhruku mfokagobe elinxiba igambutsi elibonayo okokuba lo mntu lo usebenze egadini mfokagobe segoduka ngoku mphulaphuli yaphuma le ndoda yathi ndim umuntu ebesenza le gadi ilizwi likaThixo yawathi umfokaThixo ewethu lo msebenzi umhle kangaka ngubani na umphathi wakho ngubani umqeshi wakho kubuza le ndoda ibuza kulo mntu usebenze egadini mfokagonise yathi le ndoda andimazi umqeshi wami yangigqibela ngelamini wayengiqesha ilizwi likaThixo andizange ndambona wabuza lo mfo umsebenzi omhle kangaka uwenza njani ungamazi wegadi ulizwi likaThixo wathi le ndoda ewethu ndaqelelwa okokuba uyeza umphathi wegadi andizange ndixelelwe okokuba uza nini na umphulaphuli waseKhethu FM into endiyaziyo mna kokokuba uyeza umphathi wegadi into esengqondweni kuyo yeyokokokuba igadi yakhe mayihlale irayight umphulaphuli waseKhethu FM lungisa igadi ngoba uyeza esiza ngamafu kwaye wonke amehlo asakumbona umphulaphuli waseKhethu FM asiyazi into esakuba yiyo kodwa sinethemba
esakubonakala kwingqameko zamafu thina siyakufana kunye naye umgomo uthi uThixo unathi.